Hola a todos, всім привіт. Hoy leemos la leyenda El Criado del Rico mercader Сьогодні читаємо легенду слуга багатого торговця. Y empezamos con el vocabulario. Era se una vez. Жили були або колись давно. Кріадо слуга. Меркадер торговець. Гesto, жест, знак. Асустар, лякати. Амо, господар. Белос швидкий, ремото далекий, уїр тікати, аменаса погроза, компадесерсе де жаліти когось, партир вирушати в дорогу. Сусидер статись. Асеркарсе наближатись. Асомбро подив і євався забирати з собою. El criado del rico mercader. Érase una vez en la ciudad de Bagdad un criado que servía a un rico mercader. Un día muy de mañana el criado se dirigió al mercado para hacer la compra. Pero esa mañana no fue como las demás, porque esa mañana vio allí a la muerte y porque la muerte le hizo un gesto. Asustado, el criado volvió a casa del mercader. Amo, le dijo, déjame el caballo más veloz de la casa. Esta noche quiero estar muy lejos de Bagdad. Esta noche quiero estar en la remota ciudad de Ispaján. Pero. ¿por qué quieres huir? Porque he visto a la muerte en el mercado y me ha hecho un gesto de amenaza. El mercader se compadeció de él y le dejó el caballo, y el criado partió con la esperanza de estar por la noche en España. Por la tarde, el propio mercader fue al mercado. Y como le había sucedido antes al criado, también él vio a la muerte. Muerte, le dijo acercándose a ella, ¿por qué le has hecho un gesto de amenaza a mi criado? ¿Un gesto de amenaza? contestó la muerte. No, no ha sido un gesto de amenaza, sino de asombro. Me ha sorprendido verlo aquí tan lejos de hispan, porque esta noche debo llevarme en hispan a tu criado. Escribe en los comentarios qué significa esta leyenda para ti y si te gusta tantos vídeos. Gracias por la atención. No olvides ponerme gusta y suscriba al canal para no perder los vídeos nuevos. Пишіть в коментарях, чи, що означає власне ця легенда, чи сподобався взагалі такий формат відео. Дякую за увагу. І не забувайте також ставити вподобайки і підписуватись на канал. Для мене це дуже важливо і це більше мотивує. Асте пронто, адіош.